Pero yo aquí lo que veo muy difícil es que soporten a Laura en el cuarto. Ya la noche de anoche la pasaron horrible. Uriel tuvo que irle a tocar la cabecera unas cuantas veces. Manes sí dijo, la voy a mover. Y todavía fue y dijo, ¿quieres un pedacito de papel? O sea, porque ¿con qué se tapa, no? Y creo que Uriel dijo, yo traigo tapones. Y aún así, la señora no deja... Y es que son unos ronquidos impresionantes. Y todavía se despierta y no pude descansar porque estuve... Dices, ¿de qué habla, señora? Y los otros todos ojerosos, ¿no? Sí, o sea... tampoco pude descansar. Sí, la cara de Uriel fue una joya de... Tú no descansaste, sí, hija de un... Entonces yo creo que como estrategia, como juego, como equipo pudieran funcionar. El tema va a ser ese. Está bien cañón aguantar a una persona que ronca de esa manera. Y como dijeron, y lo dice en la canción de Rey Grupero, de la no me acuerdo cómo va la Sugar Mami que ronca como un oso. Es la Laura Bozzo o algo así, ¿no? Ah, la Laura Bozzo que ronca como un oso. Entonces,